Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lagi dan lagi bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabatnya. Sangat perlu sekali kita mendengarkan cerita Nabi dan sahabat ini. Kerana Nabi dan sahabat ini adalah orang-orang yang diberi kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Orang-orang yang sukses, orang yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di-subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang penolakan Abdullah bin Abu Aufa untuk berperang menyertai Yazid. Dikeluarkan oleh Al-Bazar dari Abu Ash'ash As-Sinai, katanya, Yazid bin Muawiyah mengutusku menemui Abdullah bin Abu Aufa radhiyallahu anhu. Turut menyertaiku adalah sekumpulan sahabat Rasulullah SAW. Aku bertanya kepada Abdullah bin Abu Aufa, apakah yang ingin engkau perintahkan kepada kami? Ia menjawab, Abu Qasim, Rasulullah SAW telah berwasiat kepadaku, sekiranya aku berhadapan dengan masalah atau urusan seperti ini, hendaknya aku memecahkan pedangku dengan menghentakkannya pada gunung Uhud dan aku duduk di dalam rumahku. Aku pun bertanya, apakah yang harus aku lakukan sekiranya mereka menyerbu ke dalam rumahku? Rasulullah SAW menjawab, hendaklah kamu duduk di atas lututmu dan katakanlah kepadanya, kamu akan pulang dengan membawa dosaku dan dosamu, dan kamu akan berada dalam golongan ahli neraka. Itulah balasan bagi orang-orang yang zalim. Oleh kerana itu aku telah mematahkan pedangku. Apabila aku masuk ke dalam rumahku, maka akan terus masuk ke dalam kamarku. Aku akan terus duduk di atas lututku. Apabila ada orang yang mengikuti ke kamarku, aku akan berkata dengan kata-kata sebagaimana yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Dilanjutkan kisah tentang tindakan Musallamah berkenaan dengan wasiat Rasulullah SAW terhadap peperangan karena dunia. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Muhammad bin Musalmah radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah SAW bersabda, jika kamu melihat kaum muslimin berperang satu sama lain karena dunia, hendaklah kamu ambil pedangmu dan patahkan pedang itu di atas batu yang besar. Kemudian hendaknya kamu duduk di rumahmu sehingga kejahatan menghampirimu, atau kamu mati sebagaimana yang telah ditakdirkan. Aku telah mengamalkan yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW itu. Dalam riwayat Ibnu As-Sa'ad dari Muhammad bin Musalmah radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah SAW memberiku sebilah pedang, lalu bersabda, ya Muhammad bin Musalmah, berjihadlah kamu dengan pedang ini di jalan Allah, sehingga kamu melihat dua kumpulan kaum muslimin berperang satu sama lain. Maka jika demikian, hendaknya kamu mematahkan pedang ini dengan menghentakkannya di atas batu. Kemudian hendaknya kamu menahan lidah dan tanganmu hingga datang kepadamu kematian seperti yang telah ditakdirkan atau oleh orang yang melakukan kejahatan atau membunuhmu. Ketika Utsman telah dibunuh dan terjadi perpecahan di kalangan kaum muslimin, ia pun keluar menuju halaman rumahnya lalu mematahkan pedang itu. Dilanjutkan kisah tentang perkataan Uzaifah mengenai perang. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Rabi'i, katanya, aku mendengar seorang lelaki yang menghadiri pengemumian Uzaifah radhiyallahu anhu berkata, suatu ketika orang yang terbaring di atas keranda ini, iaitu Huzaifah, berkata, tidak ada sesuatu pun yang menakutkan aku semenjak hari ketika Rasulullah SAW bersabda, hendaklah kamu masuk ke dalam rumahmu apabila kamu mendapati kaum muslimin berperang satu sama lain. Jika kamu masuk dalam rumahku, aku akan berkata kepadanya, pulanglah kamu dengan dosaku dan dosamu. Dilanjutkan kisah tentang yang terjadi antara Muawiyah dan Wa'il bin Hajar. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Wa'il bin Hajar radhiyallahu anhu, katanya,
Ketika sampai ke pengetahuan kami mengenai zahirnya kerasulan Rasulullah SAW, aku pun keluar sebagai seorang utusan dari kaumku ke Madinah. Ketika aku sampai di Madinah, aku menemui sahabat-sahabat Rasulullah SAW dahulu sebelum menemui beliau sallallahu alaihi wasallam sendiri. Sahabat-sahabat itu berkata kepadaku, Rasulullah SAW telah memberitahu kami mengenai engkau dalam tempoh 3 hari sebelum kedatangan engkau. Kemudian Rasulullah SAW menemuiku dan mengucapkan selamat datang kepadaku. Beliau sallallahu alaihi wasallam mendudukkan aku di tempat yang paling dekat dengannya. Beliau membentangkan kain ridanya untuk aku duduk di atasnya. Setelah itu beliau memanggil orang-orang untuk berkumpul. Kemudian beliau menaiki mimbar dan membawa aku bersama-sama menaiki mimbar itu. Aku duduk di atas mimbar di tempat yang lebih rendah dari Rasulullah SAW. Beliau pun memuji Allah dan bersabda, "Wahai kaum muslimin, ini adalah Wa'il bin Hajar, telah datang kepada kalian dari negeri yang jauh, yaitu Hadral Maut. Ia telah datang dengan sukarela tanpa paksaan. Ia adalah dari kalangan putera-putera raja yang masih hidup. Allah memberkati engkau ya Hajar dan juga anak cucumu." Kemudian Rasulullah SAW turun dari mimbar. Beliau memberi tumpangan tempat tinggal untukku di sebuah rumah yang jauh dari Madinah. Rasulullah SAW menyuruh agar Muawiyah bin Abu Sufyan mengantarkan aku ke rumah yang dimaksud itu. Aku dan Muawiyah pun keluar dari Madinah. Ketika kami sampai di suatu tempat, Muawiyah berkata kepadaku, "Ya Wa'il, sesungguhnya panasnya padang pasir ini membuat lecet telapak kakiku. Oleh kerana itu, biarlah aku membonceng di belakangmu." Aku pun berkata, "Baiklah, tetapi kamu bukanlah dari keturunan raja, jadi aku takut orang-orang akan mempermalukan aku." Maka Muawiyah berkata, "Berikan sepatumu agar kakiku terlindung dari panas padang pasir ini." Aku pun berkata kepadanya, "Aku takut akan mendapat malu kerana aku memberikan pakaian kerajaan kepadamu, sedangkan kamu bukanlah dari keturunan raja." Ketika Muawiyah dinobatkan menjadi khalifah, ia mengutus seorang lelaki dari kaum Quraisy yang dipanggil Bashar bin Abu Attah radhiyallahu anhu dan berkata kepadanya, "Pergilah kamu dengan tentara-tentaramu ke Syam dan bunuhlah siapa saja yang tidak mau berbaiat kepadaku. Jika kamu menemui Wa'il bin Hajar masih hidup, bawalah ia kepadaku." Maka Bashar pun melaksanakan perintah Muawiyah itu. Bashar menemui Wa'il masih hidup, kemudian membawanya menemui Muawiyah. Muawiyah memerintahkan agar Wa'il datang menemuinya lalu mendudukkannya di atas tempat duduk bersama-sama dengannya sambil berkata kepada Wa'il, "Apakah singgasanaku ini lebih baik daripada belakang unta kamu?" Aku pun berkata kepadanya, "Ya Amirul Mukminin, pada waktu itu aku masih berada pada zaman jahiliyah dan perilakuku masih mirip dengan perilaku jahiliyah. Sesungguhnya Allah telah mengaruniakan kami dengan agama Islam dan Islam telah melindungi apa yang telah aku lakukan selama ini." Muawiyah kemudian bertanya, "Apakah yang menghalangimu untuk memberikan bantuan kepada kami sedangkan Utsman telah menyediakan perlengkapan dan menjadikan kamu sebagai menantunya?" Aku pun berkata, "Sesungguhnya kamu telah memerangi seorang lelaki yang lebih berhak terhadap Utsman daripada dirimu sendiri." Muawiyah bertanya lagi, "Jadi, bagaimana ia lebih berhak kepada Utsman daripada aku, sedangkan nasabku lebih dekat dengan Utsman?" Aku pun menjawab, "Sesungguhnya Nabi SAW telah mempersaudarakan antara Ali dan Utsman, dan persaudaraan itu adalah lebih utama daripada anak kepada paman. Aku tidak akan memerangi orang-orang Muhajirin." Muawiyah bertanya, "Apakah aku bukan dari kalangan Muhajirin?" Aku berkata, "Apakah aku dilarang untuk menyelesaikan urusan kalian berdua?" Dalam keterangan yang lain terdapat tambahan, ketika aku datang menemui Rasulullah SAW, beliau mengangkat kepalanya ke arah timur. Orang-orang pun datang untuk bertemu dengannya. Kemudian Rasulullah SAW menoleh ke arah kami seraya bersabda, "Telah datang kepadamu fitnah seperti kegelapan malam.
Rasulullah SAW mengatakan bahawa fitnah ini terlalu bahaya dan buruk sekali. Aku pun berkata di depan orang-orang banyak itu, "Ya Rasulullah, fitnah apakah itu?" Rasulullah SAW menjawab, "Ya Wa'il, apabila dua pedang berperang, peperangan yang terjadi antara dua kaum muslimin, maka tinggalkanlah kedua-duanya." Muawiyah bertanya kepadaku, "Apakah kamu telah menjadi seorang Syiah?" Aku menafikannya berkata, "Tidak, tetapi aku ingin menjadi penasihat bagi kaum muslimin." Muawiyah berkata, "Jika aku mendengarnya darimu, pasti aku tidak akan mengambil tindakan atas nasihatmu." Aku pun bertanya kepadanya, "Apakah tidak ada yang telah dilakukan oleh Muhammad bin Mussalamah sewaktu akan terjadi pembunuhan Utsman radhiyallahu anhu? Ia telah mematahkan pedangnya dan menghentakkannya pada sebuah batu yang besar." Muawiyah berkata, "Mereka adalah satu kaum yang bisa menyesuaikan diri dengan suasana." Aku berkata, "Jadi, bagaimanakah yang harus kita lakukan dengan kata-kata Rasulullah SAW? Barang siapa yang mencintai sahabat-sahabat Ansar, ia mencintai mereka disebabkan cintanya kepadaku. Maka aku pun mencintai mereka. Barang siapa yang membenci orang-orang Ansar dengan kebencianku, maka aku pun membencinya." Muawiyah berkata, "Pilihlah tempat di mana saja yang kamu sukai, tetapi kamu tidak boleh kembali ke Hadramaut." Aku berkata, "Saudara-saudaraku berada di Syam dan ahli keluargaku berada di Kufah." Muawiyah berkata, "Seorang lelaki dari ahli keluargamu adalah lebih baik daripada 10 orang dari saudara tirimu." Aku pun berkata, "Aku tidak akan pulang ke Hadramaut dengan perasaan gembira, dan tidaklah patut orang yang telah berhijrah untuk kembali ke tempat yang telah ditinggalkannya, kecuali disebabkan oleh suatu kesusahan." Muawiyah bertanya, "Kesusahan apakah yang kamu hadapi?" Aku berkata, "Aku memikirkan kata-kata Rasulullah SAW mengenai fitnah. Apabila kamu berdua berselisih, kami akan meninggalkan kamu. Apabila kalian bersatu padu, kami akan berkumpul dengan kalian. Maka inilah alasannya mengapa aku pergi ke Hadramaut." Muawiyah berkata, "Aku telah mengangkat kamu sebagai gubernur di Kufah, maka hendaknya kamu pergi ke sana." Aku berkata, "Aku tidak akan menerima jabatan apapun setelah wafatnya Rasulullah SAW. Apakah kamu tidak tahu bahawa aku telah menolak jabatan itu semasa Khalifah Abu Bakar radhiyallahu anhu? Begitu juga pada masa Umar dan Utsman. Tetapi walaupun bagaimanapun aku berbaiat kepada mereka semua. Aku telah menerima sepucuk surat dari Abu Bakar ketika beberapa kabilah telah murtad dari agama Islam. Aku pun bangun untuk memperbaiki keadaan itu dan berjuang untuk mereka sehingga Allah mengembalikan iman mereka semua kepada Islam tanpa pelantikan apapun padaku." Kemudian Muawiyah memanggil Abdurrahman bin Ummul Hakam. Katanya, "Pergilah kamu ke Kufah kerana aku telah melantik kamu sebagai gubernur di sana. Hendaknya kamu memuliakan Wa'il dan tunaikan segala keperluannya." Abdurrahman berkata, "Wahai Amirul Mukminin, engkau telah menuduh sesuatu yang tidak baik kepadaku. Engkau telah memerintahkan aku agar memuliakan seorang yang telah dimuliakan oleh Rasulullah SAW. Abu Bakar, Umar, Utsman dan engkau sendiri." Maksudnya, seolah perintah Muawiyah itu memuliakan Wa'il itu menggambarkan bahawa Abdurrahman tidak mengetahui kedudukan dan kemuliaan Wa'il. Sedangkan Abdurrahman telah melihat dengan mata kepalanya sendiri bagaimana Rasulullah SAW dan para sahabat telah memuliakan Wa'il. Maka Muawiyah merasa sangat gembira dengan kata-kata Abdurrahman itu. Kemudian aku pun sampai di Kufah bersama-sama dengan Abdurrahman, dan Abdurrahman meninggal dunia tidak berapa lama setelah itu. Al-Haisami mengatakan bahawa hadis ini telah diriwayatkan oleh At-Tabrani dalam As-Sakir dan Al-Kabir. Dilanjutkan kisah perkataan Abu Barzah Al-Aslami mengenai perang terhadap Marwan, Ibnu Zubair dan Al-Qura'. Kata Abu Halminhal, "Ayahku merasa sangat sedih dengan apa yang telah terjadi. Ia berkata kepadaku, 'Pergilah menemui sahabat Rasulullah SAW iaitu Abu Barzah Al-Aslami radhiyallahu anhu.' Maka aku pun pergi bersama dengannya menemui Abu Barzah radhiyallahu anhu hingga kami sampai di rumahnya dan menemuinya.
Ketika kami sampai di sana, kami melihat sedang duduk di bawah bayangan tingkat atas rumahnya yang terbuat dari buluh ketika panas sedang terik. Maka kami pun duduk di sampingnya dan ayahku mulai bertanya itu dan ini kepadanya. Perkara pertama yang dibicarakan oleh Abu Barzah adalah sebagaimana berikut. Sesungguhnya aku mengharapkan ganjaran dari Allah kerana aku tidak merasa gembira terhadap kabilah-kabilah Quraisy. Kalian semua adalah orang-orang Arab. Kamu sudah mengetahui akan keadaanmu pada zaman jahiliyah. Kamu berada dalam keadaan fakir. Jumlahmu sangat sedikit. Kamu dalam keadaan hina dan sesat. Kemudian Allah SWT mengangkat derajatmu dengan agama Islam melalui perantara Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kamu mencapai apa yang kamu peroleh sekarang. Namun dunia ini telah menyebabkan terjadinya perpecahan dan kerusakan di kalangan kamu. Adapun orang yang berada di Syam, yaitu Marwan, tidaklah ia berperang melainkan kerana dunia. Begitu juga yang di Makkah dan para Qura'. Ayahku bertanya, "Karena itu apakah perintahmu kepadaku agar aku melakukannya?" Ia berkata, "Menurut pendapatku, tidak seorang pun yang lebih baik pada hari ini kecuali orang-orang yang menghabiskan hari-harinya tanpa menghiraukan keserakahan dunia ini dan tidak mengisi perutnya dengan harta-harta orang banyak dan belakangan mereka ringan dari darah orang lain." Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dari Al-Ismaili Yaqub bin Sufyan dalam kitab tarikhnya dari Abu Al-Minhal serupa dengan hadis di atas sebagaimana dalam Fathul Bari. Dilanjutkan kisah tentang perkataan Huzaifah mengenai perang. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam Al-Hilyah dari Samar bin Atiyah bahawa Huzaifah radhiyallahu berkata kepada seorang lelaki, "Apakah kamu merasa gembira untuk membunuh sejahat-jahatnya manusia?" Jawab lelaki itu, "Ya." Kata Abu Huzaifah, "Jadilah orang yang lebih jahat dari orang itu." Dilanjutkan, menjauhkan diri dari menyia-nyiakan nyawa seorang Muslim. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu katanya, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu bertanya, "Apakah yang dilakukan olehmu jika sedang mengepung suatu kota?" Aku berkata, "Kami akan mengutus seorang lelaki di dalam kota itu dan memakaikan kepadanya baju yang dibuat dari potongan-potongan kulit untuk keselamatan dirinya." Umar berkata, "Apa yang terjadi sekiranya lelaki itu dilempar dengan batu?" Jawabku, "Ia akan terbunuh." Umar berkata, "Demi dia yang memegang nyawaku dalam tangannya, janganlah kamu melakukannya. Aku tidak akan merasa gembira sekiranya kamu menguasai suatu kota dengan kekuatan 4,000 pejuang dengan mengorbankan seorang lelaki muslimin." Dikeluarkan juga oleh As-Safi'i serupa ini sebagai dalam Al-Kanz. Dilanjutkan, menyelamatkan seorang muslim dari tangan orang kafir. Dikeluarkan oleh Ibnu Abi Saibah dari Umar katanya, "Menyelamatkan seorang lelaki muslim dari tangan orang kafir adalah lebih aku sukai daripada seluruh jazirah Arab. Alhamdulillah, itulah kisah-kisah tentang Rasulullah SAW dan para sahabat-sahabatnya. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita, bagaimana kita niat mengamalkan dan menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa, Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.